abitui a jessi friûl. Son 50 años que estás aquí, todavía no te acostumbras. Eh, frute, là che si nas, ogni jerbe pas. ¿Cómo? ¿Qué dijiste? No entiendo. La tierra nativa nunca se olvida. Osti, chest an no mi à scrit mê sûr. No sarà migo lade jodie? Jê e je restade l'ultin leam che o ai cul Friûl. Al sarà miôr che o vodi, ve, cumò mi soi impensade che mo, cuant scrivi a me fradi, se no chel là vie. Tornarai dopo a finî. Ah, ¿quién será ahora? Ah, muchas gracias, muchas gracias. Mira, te llegó la carta que estabas esperando. Muy bueno. Ah, dati Diu, e à scrit mê sûr. Speranza, dami un curtìs che o vierzi. Cjâr Franco, ti scrîf come ogni an, ancje a fiestes. O sai che in chescj moments tu âs tante nostalgjie di nô e de tô tiere. E cussì ti scrîf par furlan, par che si sostenti il to cûr. Biel che o ti scrîf, e sunin las cjampanes. E o pensi che a àn simpri compagnade la nestre vite, di fruts in sù, inte biele e te brute sorte. Ti visistu? Une volte las cjampanes e segnavin la vite dal paîs. El nassi e el murî de zornade, l'ore di mangjê e di preê, l'ultin viaç dal om sun cheste tiere. Par me e vevin odôrs, savôrs, colôrs, emozions che si son mantignûts intats ancje cul lâ dai agns e che ore presint o ricuardi cuntun fregul di malincunie. E il lôr sun al penetrave cussì a font inta l'anime de int che la fantasie popolâr les faseve fintremai fevelâ in cualchi ocasion de vite. Alore, sunant pai nuviçs, ur disevin: Chê dì vuei e ven, chê dì vuei e ven, vês finît ormai il ben, vês finît ormai il ben. Il matrimoni e je une robe serie, al è un sacrament che al è benedît dal Signôr. E mi racomandi di fâ il bravo e di mantignî fede a ce che tu prometis vuê devant di Diu. Va ben? Ok, bravo. E varès di rivâ, no? La nuvice. Ah, o pensi ancje jo, cjale l'ore, varès di jessi ca. Ormai, sì. No stêt a cjoli la vere masse comude, no à di saltâ fûr dal deit mai pui, e disevin las meris es fies. Chês peraules e palesavin la convinzion che la promesse che si fasevin i nuviçs denant dal altâr e veve di durâ par simpri. La mame e à gjavade la vere dome par dele e Patrie, metint al so puest une di oton. Tes mans di cui, se no de Madone, meti chel amôr a pene consacrât, par che al mantegni la frescjece e l'intensitât di chê zornade? Vegnino, cuant vegnino? Veju, veju là che a son. E la canae e spetave cun mil mans chês granfes di confets tirâts pal aiar, pocantsi un cul altri par cjapânt un pêr di pui, par chei golosets che si veve. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. In chê dì da las mês gnoços, in chê dì da las mês gnoços, joi ce fieste, la ri la la, joi ce In Cuaresime, clamant la int a preê la complete, e puartavin il marum intal cûr dai emigrants, che le vevin curte, denant di tornê a partî pe stagjon. Cussì, secont lôr, las cjampanes ur domandavin: Vâtu, cuant vâtu, no vâtu mai? Al marcjêt di San Valentin, las femines e vevin comprade la tele par cusî bragons e cjemeses, parcè che ai prins di Març i oms e partivin a fâ la stagjon, lassant i fîs vuarfins 9 mês ad an. Ce grîf vignî jù par chê scjale. Ce fature molê chel pareman. Fruts, us racomandi, ubidît la mame. Savêso? Rispetait i nonos, eh, no stait a fâju rabiâ. Studiait e compuartaitsi ben. Tu scrîf, sâstu? Pensinus ancje. O cirarai di scriviti la domenie, ve. Ancje se li si à tant ce fâ. Lavâ la robe, preparâ chê bocjade. Viodi di chel tic di ort che si fasarà. E tu fâs miôr che tu puedis. Pensinus. Cencj'altri. No mancjarai. Disi alc al papà, mo, disi ancje tu alc. Disi alc. Dai, sù. Puartinus la cjocolate cuant tu tornis. Sì, sì, dai, papà. E us puartarai la cjocolate. Las cjampanes de sabide dopo di misdì nus clamavin a confessâsi. Ce corisi daûr e ce ridi sul placel de glesie, intant che o spetavin il turno par lâ a contâi al predi ogni setemane la stesse filaine. Santa Trica di Pitica di Pitoche, carabule, asinele, buine vite, fore chere. Ci! Beh! Ce splachie! A coventin balis par tirâ chês frutis! O provi jo! Eh, no tu rivis! Sù, po, fâ di schene! Ma senti a me! Ah! Ah, va, via! No ai sintût. Sia lodato Gesù Cristo. Sempre sia lodato. Vignît mo, dai, vêso di confessâsi. Sì giuito tu, Anito. Sentaitsi, sentaitsi. Anito, che tu sês il plui grant, Anito, dai, comencìn. E preai. Va ben? Sâtu l'atto di dolore, eh? Sì. Bon. O ai disubidît il nono, la none, la mame e il papà, dome d'un vier. I ai dit stupide e macache, çus, colò a mê sûr. O ai lecât il boç dal sucher e chel de marmelade di sespes. I ai robès i cuargnui e gnagnelise. O ai stât a fen in cotule sot. O ai cjolt il gjelato cui bêçs de borse. Alore, si movìn chi e cumò. Sêstu tu? Dai, moviti, sù. Anìn. Moviti di là. Fai il segno de crôs, dai. Fruts cun fruts e frutes cun frutes. Guai a messedâsi insiemi. Al sarès stât un pecjât di plui di confessâ. Dai, vignît indenant, sù, dai, une di ca e une di là, custì un moment, dai, sù. Jo di là. E cuant che o jessivin ben smondeâts, o tacavin a sec a jemplâ il sacut pe sabide dopo, tirantsi par monades tal fervôr dal zûc. La sere di Nadêl, spetant l'ore de messe di madins, le paravin vie cun cualchi mateç dongje il spolert, intant che la mame e steve daûr e cite. Ma i plui piçui ju brincave adore chê di peones. Tor las 11, las cjampanes e rompevin il cidinôr rampit de gnot par clamâ la int e messe di miezegnot. Dai che doman al è Nadâl. Vino di là? Svei la piçule che e je cuasi ore. Spiete, spiete. Vêstu ancje tu alore? Sì. Alore, taponìnsi ben che di fûr al fâs tant frêt, eh? Dopo vei butât sù sul spolert un bon grop, o partivin, cui gabans che odoravin di brût e di bruade, par lâ in glesie a cjapâ puest. Nus compagnave un sun di fieste, sì, ma mancul vivarôs di chel di Pasche, come se al ves vût di pandi la biele nuvitât cun semplicitât e cence scjas, tant che la gnot de grande nassite. Chel sun nus invuluçave biel che o cjaminavin a larc inte strade cuiete, cui voi alcâts adalt al cîl fodrât di steles, che al semeave chel di cjarte dal nestri presepio. I mancjave dome la stele comete. E jo o pensavi che se o fossin stâts un fregul plui bogns, o varessin salacor rivât a viodi ancje chê. Cuant che al neveave, il paîs al deventave une cartuline, cence sunsûr e cence timp. E ancje il sun des cjampanes al semeave vignî di un altri mont, lontan e misteriôs. Las cjampanes de domenie a binore e vevin il bon odôr dal brût che al bolive te cite, intant che il papà al faseve la barbe cul spieli picjêt su la manilie dal barcon. Vino di fâ il budin? Sì, sì, dai, fasìnlu. E se il papà nus berle? No, no, cumò al è inte stale. Vêso viodût chel fûc? No sta fâ tant fûc, che la mame ti berle. Va a fâ la barbe invezit, che e rive subite. E fasint cori il rosôl su la coramele, al cjantave messe, e al butave sù len sul spolêr a rote di cuel, e Jueghe, par paregjâ il cont te cite dismiegjade e par no sintîles cuant che la mame e tornave di messe seconde. Va a cjoli i ûfs. E ancje la flôr. Cjo. Meti il zucar? Tropis sedons? Dôs. Jo ti manchi. Vonde, vonde, vonde. Ma chi bon tic. Chês cjampanes e vevin il gust di chel fregul di budin che o si rangjavin a fâ di bessoles. Cun ce erial mai fat, par vê un savôr cussì bon che no ai mai plui ricjatât inte vite? Un pêr di ûfs, un pugnut di flôr, une sedon di zucar, un citut di lat cu la brume penge, ma ancje chel arome di nuvitât e di fieste che cumò no si cjate in nissun paneton e in nissune colombe. Planc, planc. Ancjemò? Sì, ancjemò un tic. Ma vêso di fâ ogni domenie simpri chês comediis? Vonde golosês! Mostro, ce calade! Spiete che riongi un tic. Se no, cuant che e torne dongje chê là, i sintìn il verbum caro. Anìn chi. Messade, viôt che no si tachi, eh? Sì, sì. E il sun des cjampanes di Setemane Sante al passave di cjase in cjase e si jemplave dal bon nulì de cjalcine e de fuiace. Bon, sbat e metìn vie parcè che stan vonda. Si tire dongje il timp, al è miôr che i fasìn dormant, ve. Dormant, eh? Jo i batarès. Oh là. Sâstu cun chi batarès, ma cussì che jo mi sfoghi. Stâstu a cjalâmi? No, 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 no. Cjale polvar che al è chi, e sì che i scovìn ogni dì, mo, eh. Braie, là un pôc di polvar, però. Cjale, di un an a chel altri, cjale ca. Cjale ca, di un an a chel altri. Ven ca che lu zirìn, va. Ce che ti dîs? Chest al è dome il prin, eh. Che mi dûl ancje il braç, tu podaressis ancje bati tu un tic. Dami ca che bati jo, va. Dami ca. Jo, tu e polvar. Jo polvar, ve. Dî po, al è chel dal vecjo chel materàs? Ma no mo, chel al è chel dal vecjo. Ah, eco, mi pareve, viôstu che al tache a pierdi. Cjale maglis che al à chest an. Dì, e la vecje dulà ese? E là jù che e tabache, mancul che si scjafoiàs. No dome nô chi cul so polvar. Chel sun al lusive tal cîl di scree devierte, tant che il ram e l'aluminio frêts pa l'ocasion, cu la pastele di farine e azeit e cul savalon. Oh, ce penitince che ca. Vadial ben cussì? Grata, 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 che tu sfuarcis. Grata, grata, sì. La pazience, ca. Oh, sêso ancjemò li che gratais? Ostie, intant che o vês fat il ram par parturî la Taresie tal borc, là. Sì, ma chel al jere il cierc, par fuarce. Fasêlu vuê. Cierc. O vin za fat, no? E alore tasêt, no? Sì. Ah, fat di corse. Vuelio lâ cumò? Cumò intant o vin a finî chi e dopo o vin ancje l'aluminio. Ma o ai di lâ a fâmi i cjavei, no? Ce tantes monades a fâti i cjavei, fâti di bessole. E li tu tu sês tal soreli, cun chê biele zornade che e je vuê. Mancul cumò che e je Pasche. E mularia po ancje tu, tu sâs cemût che a son. Catinuta, al è ca il pitôr! Bundì! Âstu di viodi ce che al à di fâ? Bundì, bundì. Berto, ven mo! Viôt che e je là jù Catinuta. Oh, bundì, feminis, ce vêso di fâ? No, la cusine, la cusine sporcje. La cusine sporcje, il meget lu fasìn dopo Pasche. Dopo Pasche. Sì, dopo Pasche. Vêso la cjalcine? No, no 'nd è, no. Alore a àn finide dutis chês omis. Ce colôr fasìno? Ma o disarès un cremio, un cremut che no sio tant sporc. Fasìn ancje a rulo. Dai, cussì cu la canade no si imparte tant. Ma ven il plui cjâr. E je pocje diference. I fasìn, la fasìn, sì. Bon, alore fasìnlu, parcè che tu sâs cemût che a son chei oms. Bon, anìn che ti mostri, Berto. Cusine. Alore, âtu pront? Sì, sì, o soi pront, o comenci dal moment. Alore jo o voi intant a spacâ. Eco, sì. Puedio vente un toc? Lasse stâ, intant scotighe che ti fâs mâl di panze. E dopo cheste chi, une e je par Pasca e une e je par merinda. Sì. E il sun des cjampanes si spandeve a larc, cul odôr di colt in ducj i ors savoltês e semenês a plen, parcè che in chei dîs dut al menave e al cjapave, si usave a dî, e si crodeve. E tasevin Viners Sant las cjampanes velades di misteri, e la vite dal paîs e pisulave inspiete. Te domenie di Pasche sclopavin di gjonde, colorades di rose come i spiersolêrs e verdes di sperance come la salatute gnove, pronte pe merinde dal lunis. A Pasche e a Nadêl al scree ogni basoêl, al diseve il proverbi. O sarìn ben stêts basoâi, ma nissun capo firmêt dal dì di vuei al da il gust di chel scree. Un vistidut fat in cjase, une maie gugjade de none, un pêr di scarpes doi numers plui grancj dal pît, nus fasevin sintî legris, gnûfs e biei. Uh, ce biel, isal gnûf! Sì, lu screi? Ancje jo lu screi. E jo o ai la blusute che mi à fate la none e cheste mi à fate la mame. Ce biel! E le mê borse? Ti plâs? Uh, ce biele borsete! Dai, che e je chê di mê sûr, sa? Invezit chê chi mi à fate la gnagne cui sfueâts. E a mi nuie. E tu, tu sês piçule. Po sêso ancjemò li? No vêso sintût che al à za dât il bot? Sù po, sù po, mularie! Viôt li ce trê badesses che o sês! Di po, tire sù chê cjalçusse li, e ancje tu. E tu? Ce âstu? Cemût, cu lis cjalcis fines, tu? Conti tô mari, o vês? E son chês dal papà, da Svissere. Lait a messe, ve, lait a messe, no dome braure. Lait. Ore presint, cuant che s'inmanee un brut burlaç e o viôt un nûl zâl di tampieste, mi pâr di sintî un lontan sun di cjampane che a mi mi faseve pôre. Oh, mame, mame, cjale ce brut nûl! Oh, bambin, al è un nûl di tampieste chel ca. Lu sint dutun cul aiaron che al alçave il polvar dal curtîl e al jentrave pes frissures dal barcon fin in cusine. Li o viôt ancjemò la mame cul palet des bores che bruse l'ulîf e o sint las sôs peraules. Preìn, frutes, judìn las cjampanes, se no chi al va dut. Oh, Sante Barbare benedete, chi al è di brusâ un pôc di ulîf. Vignît ca, vignît ca, frutes, vignît ca. Cuant che e leve drete, cjampanes e preieres e vevin il lôr merit. E cuant che e leve struncje, e jere la fede che ur deve ai braçs la fuarce di tornâ a scomencê. Las cjampanes che sunavin di muart no mi fasevin ni pôre ni malincunie. La muart e je une tape de vite. Ducj si à di rivê insom. Chê filosofie le imparavin adore e nus judave a madressi. La mame mi menave a viodi i muarts che a jerin la plui part tal lôr jet a cjase. E durmivin cul Signôr, mi diseve, e jo no mi spaventavi. Il dolôr de nestre int al è simpri stât compost e dignitôs. Chel vaî cidin sul cimiteri mi pareve un mût di dî a riviodisi. A dutrine nus disevin che dopo muart si va in paradîs e che li si sta un grum ben. A dî il vêr, nus disevin che al jere ancje l'infier. Però nissun, tal gno pinsîr di frute, nol jere cussì trist di meretêsi l'infier. Forsit chei che copavin, ma chei no jerin di Artigne. O ai un ricuart smamît di cjampanes che sunavin a marcjel, par visâ la int di un fûc o par dâ l'alarme in timp di vuere. Blecs di ricuarts di un cîl ros di flames e di bombes, di un sium rot a dute gnot, di un cori di stafete, di un berlê alt o scjafoêt. La mê memorie no ju à tignûts ben di cont, forsit parcè che o jeri masse piçule, o parcè che no veve nissune voie di conservâju. Glons di cjampanes ogni an il 6 di Mai e contin di une grande disgracie, e contin di une grande sperance, e sunin di muart, e sunin di resuression. O viôt imbambinît une fadie di secui fruçade in clas. Stagjons strussiades spetant di tornâ dongje. Inviers passês a meti adun sudôrs glotûts in chest desert di polvar e di piere. Là jeristu, Signôr, in chê sere? Une strache cence fons mi pese intal cûr. Sul grum dai rudinaçs la mê voie di vivi, la fuarce di scombati. Come i tiei in Galilee, ancje jo ti domandi: Signôr, no viodistu? Parcè duarmistu, Signôr? Perdonimi, Signôr, se o ai blestemât. Mostrinus un salustri in dut chest mont afin. Un barlumê di steles in cheste penge gnot, par che o rivìn a crodi, par che o tornìn a vivi. Chest agn e murivin un grum di frutins sul nassi o pôc dopo. And ere si po dî un in ogni cjase, e ancje plui di un. Tant al è vêr che a vevin un puest dut par lôr inte part basse dal cimiteri. Al ere il cimiteri dai agnui. E partivin di chest mont cence scjas e cence tragjediis. E jerin timps che las cunes no restavin mai vueides, e la canae intes famees no jere ni programade ni misurade, ma acetade par man di Diu. Ma al sarà ce che Diu al vorà. Cumò, graciant Diu, i frutins e muerin di rêr, a mancul cui di non. Las cjampanes e sunin a glorie cuant che nassin, e àn un lôr orari par pandi la biele gnove, e ducj, intal sintîles, o vin gust, par vie che une nassite e jemple il paîs di gjonde e di sperance. Cjampanes che sunavin, cjampanes che sunin. Vuei, masse orlois di ogni sorte nus rindin sclês dal timp che al svole. Las cjampanes nus dan fastidi, parcè che il nestri ritmo nol è cumò il lôr. Va bene, ok, va bene, ma sono appena venuto lì da te, dai, e sono appena stato. Va bene, prenotami il biglietto aereo, così facciamo più veloce la cosa, no? Perché se no io come faccio a venire a fare tutto di corsa? Non ce la faccio. Boh, allora ci vediamo domani alle 7 in aeroporto, eh? Ciao, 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 ciao. Signore. Sì. Bravo. Pronto? Ciao, ciao. Sì, sì. No, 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 guarda, guarda, no, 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 non sta dirmi niente perché io non posso venire, dai, non posso venire perché io domani parto. Domani alle 7 io parto per la Cina e sto 15 giorni, dai, dai, non posso venire anche da te in Turchia, dai, sono in Cina, 15, ci vediamo fra 15 giorni, dai. Torna a chiamarmi quando torno, dai, o ti chiamerò io. No, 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 non posso, non posso venire. Ok, va bene, dai. Ciao, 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 ciao. Ma cemût, cemût, come fai jo? Ah, ce vitis, ce vitis. Oh, via, via. Ce fortune che al à lui, eh? Al è il gjornâl in chel biel parc achì, eh? Magari al è ancje in pension di dopo Mai. Isal in pension? Al è za cualchi an. E jo? E jo invezit? No sai nancje se mal dan chel governo. Pôr. E po une altre robe, no sai nancje se o rivi a lâ in pension cun chê vite che o fâs achì. In chel mont che al zire. No, no, no sai. Ah, sintût ce vite che o ai di fâ jo? Sì, ma jo no mi intrighi tai afârs di chei altris. Soi apene tornât de Cine. 10 dîs fa. Cumò mi tornin a clamâ che mi tocje tornâ a partî doman matine. Pe Cine une altre volte, altris 15 dîs. Chel altri, 3 minûts fa mi clame par lâ in Turchie, ma jo cemût fasio a jessi in dôs bandis intun moment sôl? Eh? Che mi disi lui. Ma scugne menâ chês vitis. O podarès ancje no fâlis chês vitis li, però o ai il mutuo de cjase di paiâ. La femine e à scugnût cambiâ machine. Paie ancje chês. Doi fruts a scuele che a studiin e costin. Celulârs di dutis lis bandis. Po o ai un frut puar che al à i dincj stuarts e al à di meti ancje l'aparecchio, a son dome li 5.000 euro e jo no sai invezit cemût fâ. Ma o vin pûr sì vivût nô cence fâ tantis comediis. Mi pâr che o vais a cirises. Cirise, cirise. Crodial che o vevi vût une vite facil jo? O ai lavorât saldo e o mi sei contentât. E cumò che o podarès viodi, ce vuelial? Soi vedul. I fîs a son pal lôr cont e a 'nd àn avonde des lôr. E jo? Va e no va, che o vodi a finîle intun ricovero. Ce vuelial? Al è il mont di vuê, eh. E al va indevant cussì. O indaûr. Ma nancje las cjampanes no son plui chês. Ur mancje l'anime. No son plui gjenuins i sintiments di gjonde e di dolôr che l'om ur trasmeteve mediant dai soi braçs. Une tirade lente, un paîs al pative. Dôs, trei tirades vivaroses, un paîs al gjoldeve. Taseit, cjampanes. La int e je stufe di sintîus. Polsait, cjampanes. La int e je strache di vivi. Taseit, polsait, spetait, forsit, cui sa, doman. Tas, al sune dopli, al è nassût un frut e continue a nassi la sperance. Cumò Nol è plui il tor a scandî il nestri timp e la nestre vite, ma las cjampanes e continuin a mandânus il lôr messaç. Nus disin che no sin dome un cuarp che si rabate par stâ miôr che al pò in chest mont, ma ancje une anime che va nudride par no pierdi umanitât e valôrs. Tornâ indaûr nol è simpri un regrès. Di sigûr nol è facil, ma une plante no cres cence lidrîs. E alore scoltìnles e insegnìn a scoltâles ai nestris fruts. Nus judin a gjoldi, a patî, a preâ insiemi.